Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Qala radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin wa qala radiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faidatani, ini dua faidah. Nah, semalam setelah kita membahas dan mempelajari tentang waktu-waktu sembahyang, jadi semalam waktu zuhur itu ada 6 waktu semalamnya lah. Waktu zuhur ada 6. Habis itu pulang waktu asar semalam ada 7. Habis itu semalam waktu maghrib. Nah ini semalam sedikit benar ada 6 waktu maghrib ya lah. Habis itu waktu isya semalam ada berapa isya? Isya berapa semalam? Ada 7 lah. Isya ada 7. Habis itu pulang waktu subuh. Berapa semalam subuh? 6 lah, 6 waktu subuh. Nah ini sambungannya pulang faidatani, ini dua faidah. Yang pertama, kata setengah ulama, ini sebagian ulama nambah pander, kadang ahli omong ada. Ini ulama, ujar ulama, bermula hikmah pada keadaan segala sembahyang fardu itu 17 rakaat. Ujar ulama nih, anu hikmah itu apa? Sirrul fi'li ya. Jadi al-hikmah itu sirrul fi'li. Yang namanya hikmah itu adalah rahasia gawian Tuhan, bukan gorot gawian Tuhan. Bukan gorot kada, tapi sir. Bedanya beda lah, beda. Ini hikmah atau rahasia dari kenapa gerang jadi sembahyang itu 17 rakaat. Kenapa? Tidak kujadikan sia-sia apa ayat yang pada kujadikan apanya ini sia-sia apa guru? Ma khalaqta hadza batila. Iya, ma khalaqta hadza batila. Yang dijadikan Tuhan ini sekecil apapun kadang-kadang sia-sia. Kadang-kadang sia-sia. Semua itu mengandung hikmah dan rahasianya. Apabila orang dibukakan Tuhan ilmu hikmah, yang dapat. Nah, sedangkan bubuhan wali itu apa? Pujian biasan bubuhan wali itu apa? Qulubul ahrar, qulubul ahrar, kuburul asrar. Hatinya bubuhan wali itu adalah kuburannya para hikmah. Kuburannya hikmah. Jadi di hatinya bubuhan wali itu banyak ilmu hikmah Tuhan. Banyak ilmu hikmah Tuhan. Nah di antara rahasia kenapa gerang jadi sembahyang itu 17 rakaat, kenapa? Apa rahasianya? Nah bahwasanya masa jaga manusia di dalam sehari semalam itu 17 saat pada golib. Rahasianya ujar Dato Kalampayan, karena manusia itu terjaga, manusia itu bangun itu sehari semalam tuh biasanya 17 jam. Pil golib lah, pada golib lah biasanya. Bila nang ketujuh mengalalawar tuh ya masuk ya. Ini biasanya manusia itu 17 jam matanya tuh jaga biasanya kita. 17 jam. 12 saat 12 jam pada siang. Nah, anggap bangun jam berapa lah? Jam 4 lah.
Jam apa? Jam berapa bangun? Entak tunjuk nih kalau bila jam 7 hitungannya luput ya nah. Jam berempat lah, jam 5 lah, hitung jam 5 aja kita. Jam 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Jam 5 berarti lah. Ya kan jam 5-an kan. Dan umpama 3 saat daripada masuk matahari, 3 jam imbah masuk matahari, dan 2 saat daripada dahulu sedikit daripada fajar. Oh, 2 jam berdahulu lah pada subuh. Jadi anggap jam 4 jam 5 lah. Jam 4 bangun, jam 5, jam 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, bisa guringan. Ya kan? Bila jam 4, berarti bila jam 5 tuh jam 9 lah, jam 9. Nah, biasanya jargatu anu manusia tuh terjaga tuh sebanyak 17 jam. Ya kan? 12 jam siang, 3 jam sok malam, dan 2 jam sebelum masuk matahari, dan 2 jam sebelum dahulu sedikit daripada fajar. Maka dijadikan bagi tiap-tiap 1 rakaat 1 saat supaya menjabar, menjabar itu menebus, menebus ya, menambali sama jelas, supaya menjabar itu menambal atau menghapus. Menjabar itu menghapus ia akan barang yang jatuh ia dalamnya dalam 17 jam daripada segala taksir. Nah, jadi kenapa jadi 17 rakaat? Karena manusia itu bangun 17 jam sehari semalam. Nah, jadi rakaatnya sebagai penambal gasan 1 jam yang berlalu dalam hidup. Taksir banyaklah kataksiran kita. Bakat bahasanya guru taksir, bukan maksiat kata taksir, karena kita ini banyak taksir, banyak kekurangan, banyak kita nih ya kan. Kita nih kau behina kada pernah bersyukur, kau mendengar kada pernah bersyukur, kau berjalan kada pernah bersyukur. Ya kan? Makan 3 hari sekali dijamin kada pernah bersyukur, lampu hidup aja di rumah kada belum matian kada pernah bersyukur. Banyak taksir kita nih. Nah, penambalnya anu serakaat daripada 17 rakaat itu menambali sejam daripada hidup kita. Menambali sejam daripada hidup kita. Itu di antara rahasia dan hikmah. Karena banyak kita ini kekurangan, banyak ya kan. Takwa kita ini kata kayak bubuhan malaikat itulah sekali disuruh Tuhan sujud jangan ada keampihan, itu malaikat. Disuruh Tuhan istighfar jangan ada keampihan. Ada kita nih guru aja ibadahnya guru aja. Muntung ini nang baca Quran lah guru lah. Muntung ini juga nang menggibah. Muntung ini nang baca Quran, muntung ini juga nang menggibah. Muntung ini nang baca salawat, muntung ini juga nang menghinakan orang. Artinya taksirnya kita ini banyak. Makanya guru dulu waktu belajar tuh gini. Jar guru, amunnya kalau jadi bila mau khutbah tuh jangan dibuati ittaqullaha haqqa tuqatih. Karena jar guru itu tuh ngaramput aja itu ya kan. Karena di dalam kitab Nasoihul karangan Abdul Al-Haddad Nasoihul Diniyah itu ya kan, apabila hari kiamat jana itu 24 jam kita nih dalam sehari semalam itu ada hitungannya berkotak-kotak, sejam ini berkotak-kotak. Sehari dalam hidup kita nih itu ada berkotak-kotak 24 jam ini berkotak-kotak. Artinya apabila berlalu sejam ya upah di situ karena kita nama rasa ruginya tuh karena di situ. Nah, jadi dalam kitab Nasoihul Diniyah tadi diceritakan bubuhan malaikat ketika terjadi hari kiamat itu bubuhan malaikat ketika disuruh Tuhan sujud tuh kada ampihan sujud sampai hari kiamat. Itu ketika terjadi hari kiamat bubuhan malaikat itu banyak mengaku kekurangan. Ya kan ujar malaikat bubuhan ulun Tuhannya kada kawan nang hak tuqatih itu kada kawan bubuhan malaikat, apalagi kita ya kan.
apalagi kita makanya jar guru ulun dulu kurang itu kurang jar guru ulun dulu kayak itu ya kan anu bilang khotbah ingatkan di sini anu jangan dibuat ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Anu berat jadi bila hendak tuh ittaqullah kayak itu aja bila haqqa tuqatih itu pada sanggup nah itu dulu ya dulu waktu belajar atau itu ya tapi kada salah juga ada juga sebagian guru bilang sidin mau ulah khutbah ini guru nang lain lah sidin mau ulah khutbah ada nang berbuat haqqa tuqatih ada juga. Jadi jangan bilang kita nang jawaban lah ya tuan guru khutbah ittaqullaha haqqa tuqatih ada belajar itu berarti jar khutbah itu seorang nang kurang ya kan kita jangan memfonis orang ya kan kitanya aja kita nang belajar itu hati-hati aja gitu hati-hati aja. Jadi banyak taksir kekurangan kita banyak benar. Tangan ini nang tukang bari, tangan ini juga nang bebalun nang peleng orang. Ya kan? Tangan ini nang memberi, bebalun, tangan ini juga nang menang peleng orang. Bebalun kayak itu tanya. Jadi banyak taksir kita beda. Nah, itu ya kan di antara faidahnya ya kan? Faidahnya. Dan faidah kedua ya kan? Bermula menentukan 5 sembahyang dengan segala waktu yang 5 itu pekerjaan ta'abbudi pada kebanyakan daripada segala ulama. Nah, adapun ujar ulama yang lain kayak ini ulang guru lain. Kenapa jadi sembahyang itu jadi 5 waktu pang? Kenapa pula? Nah, jadi ujar sebagian ulama kayak ini aja. Oh, itu adalah amrun ta'abbudi. Nah, kayak inilah perlu kita pahami juga ibadah. Ibadah tuh kalau ibadah itu ada 2. Mengatakan yang namanya ibadah itu ada 2. Ada kena amrun ta'abbudiyun, ya kan? Ada kena ma'qulul makna. Ibadah itu ada dua guru. Ada amrun ta'abbudi, ada ma'qulul makna. Arti amrun ta'abbud itu kayak murni itu tuh perintah Tuhan. Kenapa? Kada tahu juga pokoknya itu suruhan Tuhan kayak itu. Itu bila dasar amrun ta'abbud itu kada kau diapa-apai. Contoh misal bila kita nih bakantut hendak sembahyang budul nih nang dibasuh burit kamu apa? Aturannya logika nih. Aturannya karena burit nang bakantut, aturannya waktu hendak sembahyang bebasuh aturannya burit aturannya nih. Ini kada Tuhan menyuruh wudu sedangkan wudu burit kada basuh. Oh kenapa jadi kayak itu ya? Nah itu namanya amrun ta'abbudi, murni perintah Tuhan. Itu kada kau diapa-apain. Itu. Oh kada jar, nang paling logis itu ya adalah membasuh murid ya bila bakantut. Oh ada, karena agama ini kada lawan akal ada lawan akal. Agama ini kada lawan akal. Sama lawan apa tuh gunanya? Bebinian bila basarakan 2 laki bini bila basarakan 2 laki bini nah itu bila inya betianan ya itu kan sampai beranak ya kan sampai beranak ya kan kenapa jadi disuruh beribadah ya kan supaya kita tuh jaga-jaga kalau pina paranakan bebinian yang ditalak lakinya tuh berisi kan gitu lah ya kan orang bebinian nih bila batalakan 2 laki bini ini kan kada boleh langsung kawin kan kada boleh kenapa jadi kayak itu agama menyuruh harus beidah kenapa jadi beidah nah ini perintah Tuhan. Kenapa jadi beda perintah Tuhan? Dipaham pulang oleh ulama. Sekalinya lah Tuhan menyuruh jadi baidah tuh bujur bagus benar jiwa. Kenapa? Kalau mau pina betianan karena campur. Nah, misalkan bang hari ini ada nih kemajuan alat nang kawan apa namanya nih? Nang parut babingan itu apa? SG. Mau SG nih, nang mengetahui nih
nah mengetahui dalam parut nih, ya, misalkan tang ditalak oleh lakinya, dibawa ke rumah sakit diperiksa, jar dokter nih, kosong peranakannya jar, aman ini aman, kada ada tinggal bibit nang bahari kada ada ini, boleh lah langsung kawin, tak kada boleh. Kenapa? Karena beribadah itu adalah perintah Tuhan, amrun ta'am budi, bukan makulul makna, bukan. Ya kan? Bukan makulul makna, ya kan? Artinya kenapa jadi salang baidah? Kenapa garang? Murni Tuhan menyuruh, murni. Nah itu namanya amrun ta'abudi, ya kan? Ada nang sebutingnya itu namanya apa? Makulul makna. Kalau makulul makna tuh kita memaham maksud dan tujuannya tuh paham. Makulul makna namanya. Oh rahasianya anu kah? Nah, itu makulul makna namanya. Ya kan? Jadi ibadah itu, nah, adapun kenapa sembahyang itu jadi 5 waktu, itu adalah amrun ta'abudi, itu Tuhan yang menyuruh itu. Kada guru aja, ini ajar di Indonesia ini pas, ya kan, bangun pas subuh, istirahat pas tengah hari, istirahat begawi, ya kan? Habis tengah hari turun begawi, nang kira-kira asar itu sadang dah mulai dah, kalau usah diisi lagi tambah, biut pajangannya ya kan? Apa selama hitungannya ibadah kita. Kalau di negara lain kan bisa karena antara zuhur lawan asar parah benar waktunya, kan tergantung matahari sama nah gitu. Jadi alhamdulillah di Indonesia ini alhamdulillah waktu yang 5 waktu diulahkan Tuhan tuh mempas saudara kita ini bagus banget susunannya. Bangun subuh begawi kita asa uyuh dah pas zuhur, istirahat turun pulang nih begawi ya kah, pas asar kena nih sinyal udah, sadang dah parak maghrib dah, ya kah, boleh ke rumah mandi pas maghrib, makan pas isya. Di Indonesia alhamdulillah syukur. Kalau di negara-negara lain kadang itu susunannya, ya kah? Yang jelas 5 waktu itu disuruh Tuhan adalah amrun ta'abudi, perintah Tuhan. Ada kalau dia apa-apain itu. Dan menyatakan yang lain daripada mereka itu baginya ada beberapa hikmah. Nah ujar ulama yang lain pulang ada jar sekalinya ada rahasianya di situ, ada rahasianya. Hanya gure terkadang gure nang rancak orang mendapatkan rahasia, orang nang mendapatkan hikmah itu apabila orang ketujuh tafakur itu banyak pilihan. Makanya at-tafakkur sa'atan khairun min ibadati sattina sanah. Itulah kenapa, karena orang tafakur itu terbuka rahasia-rahasia Tuhan itu terbuka rahasia-rahasia itu terbuka. Orang banyak tafakur itu terbuka. Ulun ada pertemuan lawan guru ya kan. Jadi jar guru ulun kayaknya bagus banget jasidin. Mata, hidung, muntung, dagu, mim, ha, mim, dal. Julun bagus sih. Mim mata, ha hidung, mim muntung, dal dagu. Julun keren kan, berarti moham isyarat berarti. Nah, orang dapat kayak itu tuh kenapa itu kebanyakan karena rancangan tapakur. Adik kita ini sekadar tahu juga, jadi ingatnya lo Nabi kata ada bang tanyangi petang tubuh iyalah ini memadahkan Nabi Muhammad, biisarkan Nabi Muhammad. Adik kita ini sekadar tahu juga ya kan. Nah ujar ulama lain, ada tuh ada rahasianya, setengah daripada yang terlebih baik daripadanya, banyak rahasianya, namun yang paling bagus ujar Dato' Kalampaya, supaya ingat manusia akan kejadian dirinya. Nah supaya manusia ini ingat kayak apa gerang kejadian diri itu kayak apa, karena keadaannya di peranak itu seperti terbit matahari. Karena bila kita taparana, bila keluar dari perut mama itu kayak matahari keluar dari bumi. Itu jadi supaya mengingatkan diri, ya kan. Dan naik besarnya itu seperti naik matahari. Mula bogonol itu sama lawan naik matahari. Mula besiang. Dan pertengahan tubuhnya seperti rambang matahari. Apabila sudah cagat matahari, no itu kayak rambang matahari itu apa? Rahatan cacagatannya matahari.
sudah mulai dewasa sudah, nah itu apa namanya cecaget dari matahari. Kami mengatakan lawan kita adalah sudah nang istilahnya usaha sukses ya kah, rumah bisi, usaha ada, anak ada, bini hendak dua sudah. Nabi ingat matahari itu bila rahatan di tetangga itu kena turun. Kita pun apabila rahatan nang sudah lengkap barataan kena merosot. Anak nang asalnya dulu mengerubuti seorang tunggal hitungan kawin di bawah orang. Tunggal berkurang. Nah itu isyarat bagi kita ya Pak. Isyarat bagi kita ya Pak. Dan lalunya daripada tengah tubuh seperti gelincir matahari. Nah bila sudah bina bauyuh, nah itu sama lawan tengah hari dah makin berturun. Dan Tuhannya itu seperti hampir akan masuk matahari. Bila Tuhan ya itu sama lawan apa matahari hendak tinggalan. Sudah isyaratnya lah, isyarat sih. Matahari nangkanya nyarakan aja bisa tinggalan. Apalagi kita gitu bisa kadada juga. Dan matinya seperti masuk matahari ya, bila mati itu sama lawan masuk matahari. Dan panah jisimnya, jisim itu batang tubuh, panah atau apa bahasa kitanya hancur lah. Hancur batang tubuhnya itu seperti hilang atar matahari. Atar itu bekas atau cahaya matahari, yaitu syafa yang merah. Bila meninggal hancur batang tubuh, nah itu kayak nang hilang kadet. Maka diwajibkan sembahyang isya pada ketika itu supaya ingat ia akan yang demikian itu. Nah, jadi di sembahyang diwajibkan sembahyang isya supaya kita matahari nang harat aja nang pogogonolan aja ujung-ujungnya tinggalan menurut takdir Tuhan. Nah apalagi batang tubuhku, apalagi aku suatu saat kena aku kadada jua, suatu saat kena aku mati jua. Maka julakai hidup kita di dunia lawan hidup kita dalam kubur. Awas dalam kubur hidup kita di dunia nih lawan hidup kita dalam kubur. Awas dalam kubur. Datuk kita berapa tahun sudah meninggal? Umur Sidin Bahari berapa tahun? Ya kan? Anggap misal umur Sidin lah 80 juga nih. Berapa tahun sudah mati Sidin sampai hari ini? Ya kan? Umur Rasulullah berapa? Umur Rasulullah 63 tahun. Rasulullah wafat sampai hari ini berapa tahun sudah? 1400 lebih. Berapa kurang? 1000 kurang 10 nya kan. Hijrah Nabi 10 tahun lah. Tahun ke-10 ya. Tahun ke-10 ya lah. Rasulullah wafat kan tahun ke-10 kan. Tahun ke-10 ya lah. Berarti 1400 ya 14 abad lah sudah. Artinya ini hidup kita waktu di dunia lawan dalam kubur jauh lawas dalam kubur. Apabila kada basangu kan mayu juga ngai. Bila kada basangu bujuran kada mayu. Bujuran kada mayu. Bujuran kada mayu. Maka kada kawa sing bari-bari kada kawa. Ismak lana tuh kada kawa. Itu ulangan. Ya kan? Ulangannya kan. Apabila kada basangu bujur mudahan apa nang kita gawe malam hari ini mudahan sebagai sebab kita mendapatkan rahmat Tuhan dalam kubur mudahan. Amin. Ada gampangan nih, awas dalam kubur itu awas. Maka diwajibkan sembahyang isya pada ketika itu supaya ingat ia akan yang demikian itu, supaya sadar. Biasa jadi bila malam keingatan diihlai, aku ini mati karena matinya amunnya pengajian arwah guru supian sepupu arwah guru di Karatan ya lah. Dulu Sidin kan membaca kitab Sidin apa tuh Murakil Wudiyah lah, tamat di pinggir buka ke dalam, tamat di dalam pinggir pulang arwah guru supian tuh ya kan. Nah Sidin tuh nang paling rancak guru nang keluar kita nih camat berataan, diingatan kita nih camat berataan.
calon mati kita beratan, kita nih camat beratan, itu paling rancak nang keluar dari mulut kita nih camat beratan, kita nih camat beratan, camat diingatan aja kapal bil mauti. Wah itu cukup ya, mengingatkan mati itu harap benar nasihat. Selalu ingat di matihan, insya Allah tuh berkurang, insya Allah berkurang. Gawian yang kada bagus insya Allah berkurang. Bahwasanya sempurna kejadiannya di dalam parut, ya kan? Dan bersungkur hanya akan keluar itu seperti terbit fajar yang ia muqaddimah bagi terbit matahari yang diserupakan ia dengan keadaannya diperanakan. Ketika inyalah ya tersungkur, nah itu sama lawan matahari hanyar keluar, maka diwajibkan sembahyang subuh supaya ingat akan yang demikian itu. Itu diantaranya ya Pak. Dan hikmah rahasianya pulang pada keadaan sembahyang subuh 2 rakaat. Kenapa gerak jadi subuh itu 2 rakaat aja? Jakanya 4 aja Tuhan naik. Yang 2 gini ya kan. Kenapa jadi subuh itu 2 rakaatnya? Kenapa? Nah, hikmahnya kenapa? Tiada lebih. Kenapa jadi kada lebih? Karena ada tinggal segan tubuh daripada bekas tidur. Karena bila hanya guring itu ya lerkonya tuh ada masih, rengkotnya tuh masih ada. Nah, jadi diwajibkan Tuhan 2 aja. Kan baik tuh lah Tuhan tuh, baik Tuhan tuh. 2 rakaat aja jadi Tuhan 2 rakaat. Bila bangun subuh tuh 2 rakaat aku tahu. Ikam hanya bangun guring, uyuh awak nih, aku tahu. Jadi 2 rakaat aja gin. Asal ikam ingat halaman aku 2 rakaat aja gin. 2 rakaat aja gin. 2 rakaat aja gin. Apabila Tuhan 2 rakaat itu, nah ketika terbit fajar aja Tuhan, lambat-lambat dikit kada apa-apa lah Tuhan. Dikit-dikit dah lambat-lambat ya. Nawar pulang ya. Baik Tuhan tuh baik ya. Daripada bekas tidur maka diringankan iya ya kan? Diringankan Tuhan subuh. Dan hikmah pada sembahyang zuhur dan asar itu 4 rakaat. Kenapa pulang jadi sembahyang zuhur lawan asar 4 rakaat? Kenapa? Karena sempurna rajin tubuh pada ketika itu. Karena zuhur dan asar itu rajinannya rahatan pit-pitnya awak kan itu. Zuhur lawan asar itu rahatan apa? Nang penyebab makannya kan kadeda. Rahatan rajinannya ya. Ada rajinannya. Zuhur lawan asar. Pada ketika itu dengan sebab mengerjakan asbab, karena begawi bang bergerak asbab itu mengerjakan asbab itu gawian-gawian. Karena kan siang itu begawi-begawi bang bergerak bang, jadi kan sehat nih segar. Nah masih sembahyang jualan asar, makanya jadi disuruh 4. Dan hikmah pada menentukan keduanya dengan 4 rakaat tiada lebih. Bapak kenapa ya kan jadi jualan asar itu jadi 4? Kenapa? Karena disusun kejadian manusia daripada anasir yang 4. Karena manusia ini tersusun daripada anasir yang 4. Anasir itu apa? Unsur. Anasir itu unsur. Ini nunggu apa? Ini ilmu Tuhan nih pas benar nih. Anasir yang tulang apa? Tulang, darah, kulit, sumsum. Anasir yang 4. Manusia tuh disusun daripada anasir yang 4. Api, angin, apalagi air, udara. Api, air, tanah, angin, udara. Oh sudah di air, di angin aja lah. Api, air, angin, tanah. Kalau jarak anakan avatar itu ya. Bila kau mau saya 4 tuh avatar. Ada tahu juga avatar ya. 4 elemen itu avatar ya. Avatar. 4 unsur, 4 anasir ya.
dan ada dalamnya tobai yang 4, dan di dalam 4 anasir itu ada tobiat nang 4. Tobiat nang 4 itu tobiat nang ada dari sebab anasir nang 4, kayak api. Nah itu kan timbulnya apa? Godok. Nah, maka dijadikan tiap satu unsur dan satu tobiat itu di dalam hal rajin 1 rakaat supaya memperbaiki ia akan dia. Nah jadi nang 4 anasir, 4 tobiat yang ada di pada 4 anasir itu berkat sembahyang zuhur lawan asar, itu 4 tobiat itu mulai berbaik jiwa. Nah, itu tuh ya Pak, berbaik jiwa. Dan membetulkan ia akan dia di dalam hal aghara. Aghara itu apa? Sederhana ya. Sederhana, aghara itu sederhana. Nyesnya sembahyang 4 itu sama Isya lawan asar atau 4 jalan. Nah itu pian munyakawa, apalagi sembahyang kita atau sembahyang asar atau sembahyang subuh, Isya lawan asar aja itu nang 2 itu ya kan. Nah itu tuh ujar Nabi ya kan, apabila orang tuh ada dalam dirinya itu sifat munafik, itu sembahyang Isya lawan sembahyang asar tuh itu rancak, tertinggal dan terkodok. Itu ciri ya, ciri sembahyang itu di antara sembahyang yang berat digawi oleh orang-orang yang munafik. Di hatinya ada sifat kemunafikan, itu adalah sembahyang asar lawan sembahyang Isya. Itu sembahyang yang berat bagi orang munafik itu dua. Asar lawan Isya berat. Jadi kita tuh ingatai bila Isya tuh bina ngoler benar. Nah banyak istighfar lawan Tuhan. Atau asar tuh banyak limpah terus. Ingatai istighfar lawan Tuhan. Karena sembahyang yang paling berat tepat waktu gasan orang nang munafik itu dua. Sembahyang asar lawan sembahyang Isya. Itu berat. Jadi dijaga benar itu ya, dijaga benar. Ada kita nih lah terkadang ingin limpat sedikit aja tuh Isya besaruan kan, limpat sedikit aja Isya boleh ke rumah tangkoler. Jadi ingatan kan, di semangat ya diri ya kan. Dan hikmah pada menentukan maghrib dengan 3 rakaat. Sembahyang maghrib kenapa jadi 3? Karena bahwasanya ia witir siang. Karena sembahyang maghrib itu sama dengan sembahyang witir tapi siang penutup. Kalau sembahyang witir itu kan digawi malam nih, ya lah. Biasanya kan witir itu 3 rakaat. Sembahyang witir itu kan adalah sembahyang sunat terakhir digawi 3 malam ada nih. Ya kan sembahyang witir siang kan ada. Nah witirnya siang itu adalah sembahyang maghrib. Witirnya siang sembahyang maghrib ya kan. Seperti yang tersebut di dalam hadis, maka kembali atasnya berkah keadaannya witir ya kan. Supaya dalam seharian itu berberkat bahwa maghrib, supaya Isya itu berberkat ya kan, malam itu berberkat bahwa witir. Witirnya malam sembahyang witir, witirnya siang sembahyang maghrib. Makanya semalam lah punya kawalah maghrib jangan sampai tertinggal dan sampai ke lalu maghrib jangan sampai. Nah pada lagi maghrib itu berataan orang santai maghrib itu ya. Kecuali seorang lah masih nyuar di perumahan atau masih mengunjung aja boleh kayak bilang maghrib ya. Innallaha witrun yuhibbul witra, artinya bahwasanya Allah Ta'ala witir mengasihi ia akan itu. Tuhan itu witrun, Tuhan itu ganjil, dan Tuhan itu ketujuh yang ganjil. Makanya bagus bapak-bapak itu ganjil, bagus lah ganjil ya apa? Ganjil bagus. Si bini ganjil. Ya, babini satu tuh ganjil juga. Jadi anak tiga aja.
Tapi ada yang kurang, kenalan, ada keingatan pulang ulun juga kayaknya. Keingatan pulang ada tapi ulun nih guru kada bisa juga mamalakan lah. Ulun nih kada bisa juga guru yang mamalakan. Tapi jar urang nang mamalakan manjur jar ulun nih mau kada mau disampaikan anu ngalih mamalakan bini ulun dengar dari rumah ya kan. Nah ini ulun nyampaikan udah pian aja nih. Ya kan, ini jar gurunya kalau yang guru kan dua nih ya kan. Tadi bisa coba-coba lah ya, jar ya. Bila hendak jar, kita juga kan, ya kan, ya kan. Ulun dulu pernah dengar dari guru, ya kan. Habis itu dengar ulang dari julak, siapa julak terbukti jar ya kan. Ada lagi, ya kan. Terbukti julak ini mujarab ya kan. Jadi jar nah nukar kena ayam kah atau itik kah ya kan kena bila pagi Jumat jar gurai bari makan nih lawan baras karapannya lawan baras saja ayam tuh bari makan lawan baras saja. Nah kena bila tuntung sembahyang Jumat sumbali ayam tadi kenyangnya dulu makan kena tuntung sembahyang sumbali. Nah kena tokoknya dia ada guru telehnya tuh kan ada hancur lagi barasnya tuh. Nah itu tuh karena diambil guru barasnya tuh basuh enak itu kan masih suci lah. Nah itu tuh guru ajar supaya nang di rumah kita nih kada pengalahian. Jadi baras itu karena bila pemasak buat baras tadi dalam situ nang baras ayam tadi ya kan buat dalam situ. Nah pokoknya bila orang makan nasi tadi insya Allah tuh kada mau pengalahian. Jadi bila isi 2, 3, 4 bini nih, insya Allah aman bari makan itu. Atau anak tadi nggak tujuh bari makan sebenarnya ada pengalahian. Mujarab jual. Mujarab jual. Ayam ya. Nah, mujarab berarti ya. Mujarab itu ya kan. Ada ulun alih gua, bila ulun dengar. Bila ulun nukar ayam sariknya nanya, aneh hati-hati ini bila nukar ayam nih ya kan. Jangan beri makan ini. Kayak itu ya guru. Lawan anak ulun dulu tuh lawan anak kayak itu di guru. Jadi anak itu kayak itu beri makan ini ya kan. Supaya ada yang ngalahian. Kadang pun dulu lah kita paulnya coba lihat hatinya itik. Ya kan. Nang orang bingung itiknya atau bingung ayam. Berapa ekong bininya lele? Jagonya berapa ekong? Seekong aja mau orang bininya itu bakal lahir bininya. Itu tapaulnya lain dia. Tapaulnya. Kan boleh baca tapaul loh. Semalam tapaul yang bagus-bagus kan boleh. Ya kan nah, bagus tuh ya kan. Aja stokum ya kan. Aja stokum tapi dulu nggak bisa mengamalkan itu ya kan. Nggak bisa mengamalkan. Tapi aja stokum itu. Aja nggak mengamalkan nggak apa-apa itu ya kan. Itu sebutin guru amalannya guru lah sebutin. Nah nang kedua pulang nang kedua ini kurang nang banyak jauh bini nyaman mau ulun guru kada amalan lain deh. Tapi lain ulun kada betak pun kurangnya nang badak ulun guru kada amalan kada sebutin guru amalannya tiupi lawan salawat aja adanya bini itu tiupi lawan salawat aja dia. Jadi ulunnya sengaja nak baca selawat di hadapan bini. Bina meniupi. Coba bujuran tuh berartinya. Ulun dan tenang lain. Ini real lah ulun. Kalau ya ada bacaannya napa? Ada berartinya selawat aja ulun. Ulun dasar selawat itu tujuannya beri guru besar itu manjur guru. Nah kalau nak coba guru. Saya kena ya kan. Pegawaian. Oh jangan pegawaian ya kan ada yakin pegawaian. Yakin lagi ya kan. Ngahapol yakin ya kan. Dan dihubungkan isya dan zuhur dan asar ya kan ingat situ dulu ya wallahu a'lam bishawab. Nyatakan tadi itulah ya kan hati-hati ya. Bila pindah kawan bertukar ayam ini ya kan patut curiga ya kan kawan bertukar ayam hati-hati. Guru bilang tahu banget nih was curiga benar. Sudah ada ayamnya. Sudah ada ayam ini iso. Kamis dah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah